käällä ja vees. Aika mä viin alussa sillä kaavaa. Se ei mahu, vuos rattaika, se ei mahu. Eikä mä syrää, se on itse. Mä ei julke, pärast ei pahanda, kui tuolla on kule must ratas. Filmid või? Keegi vette nutub, siis on... Siis on naljakas. See on varm... Okei, okay, kukkuge vette, siis Ristal on... See on feilarmisse saate, vaata. Siin on suve sangarite lõpupidjad. Just. Ma arvan, et...